tuyoberanye indimi zabo. Haleluya. Kuko twobare kuko ivyo barimo nivyo bagamije ntacyo babuza kubishikako. Imana idufasha cyane. Nigihe abantu b'Ibabeli ariho Babuloni bari bagiye inama womenga ni inama nziza ariko inama y'ubupfu, kuko bari bagiye ingingo yo kwiyubakira igisagara kinini ngo babe barurangiranwa, bironkera izina rya rurangiranwa ngo ntibashwiragire ku isi. Ariko mwibuke ko inyuma y'umwuzure abantu bose bahonye ku bw'ibyaha byabo. Imana idufasha cyane. Haleluya. Imana yabwiye Nowa n'urubyaro rw'uwe ngo nibagwire kandi basanzare hose ku isi, isi yongere kuzuramwo abantu. Amina. Abantu b'i Babuloni baca baja inama ngo ntitugomba kuguma dushwiragira dusanzara tuyerera ku isi yose. Iyo nama ntiyari inama nziza, yari inyuranye n'ijambo ry'Imana rivuga. Imana idufashe cyane. Haleluya. Niko biri na bugingo n'ubu abantu baraja ingingo bakaja inama yo gukora ibinyuranye n'ijambo ry'Imana rivuga kandi bakabishikako. Naho babishikako suko ibari inama nziza kandi suko Imana ibishigikiye, oya namba nabusa. Haleluya. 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 Babagabo batangura kubaka igisagara kandi gikomeye cyane, ngo mu gishingo c'ivyondo bakubakisha kaburimbi. Bisigura ko bubatse igisagara gikomeye cyubakishijwe amakaburimbi. Baraheza ngo bubaka umunara, bati tugomba twubake rero umunara tuzoduga kugeza tubonye aho Imana iri. Iyo yari inama mbi, kandi Imana ibonye umwete n'umuhate n'ubumwe bari bafitaniye ivuga ngo uwo bareka nticobuza ko ibyo bagamije gushika ko bogira gute babishikako. Tugende tuyoberanye indimi zabo. Haleluya. Haleluya. Kubw'inama mbi y'abantu b'i Babuloni, Imana yari yururukiye nyene ubwayo. Haleluya. Maze ikora ku ndimi zabo iraziyoberanya. Iyo abantu bari mu bintu bigwanya ijambo ry'Imana, Imana irururuka ikaza. Ariko biba ari ingorane iyo Imana izanywe n'ibibi abantu bariko barakora, kuko nisubira inyuma idakoze ikintu c'amahano. Imana idufashe cyane. Haleluya. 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 Laba abantu b'i Sodomu n'i Gomora na Sowari hari harimwo, naho Loti ariho yaronse ubuhungiro, burya nakajya gasagara nyene k'Isowari kari muri programu yo kurandurwa, kuko ibyabera i Sodomu n'i Gomora nivyo vyabera n'i Sowari. Imana idufashe cyane. Haleluya. Haleluya. Ibyo barimwe aba bantu b'i Sodomu n'i Gomora n'i Sowari harimo byatumye Imana yihagurukira iriyizira no muri cya gisagara kimeze kuryo, no muri byo bisagara bimeze kuryo irashikayo. Imana idufashe cyane. Haleluya. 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 Hari ibintu bishobora gutuma Imana ihaguruka ikaza. Uhoraho yaraje azana n'abamarayika babiri. Haleluya. Baza ari batatu, bariko baraza. Uhoraho yibaza ati sinoshobora gukora ikintu na kimwe ntagishije inama Aburahamu umusabyi wanje. Haleluya. Niko yaje aza buke buke aca kwirembo kwa Aburahamu, aza ari Uhoraho ubwiwe n'abamarayika bandi babiri baza ari batatu. Hari ikintu ndiko nasoma y'amajambo nashimye kuri Aburahamu. Natangajwe n'ingene Aburahamu ababonye we ngo yari mu muryango w'ihema ryiwe yicaye mu ndugumba yo kumuhingamo asama kayaga. Haleluya. Mugabo abonye abagabo batatu ngo bahagaze, we aramenya ko ari Uhoraho. Haleluya. Yirukanga kumusanganira aravuga ati ntiworengana ntakuzimanye. Haleluya. Ndakwinginze unyemerere wicare gato ngaha munsi y'ibiti, urabona ni ku ruzuba usama kayaga. Bazana amazi mwoge ku birenge mwe muraruhutse gato, nanje ndabaronderera inzimano ndabazimane, nimwamara gufungura murabandanya urugendo rwanyu. Amina. Bari bagiye i Sodomu, Imana ubwe yari yiyiziye izana n'abamarayika babiri
baca bakira amashusho y'abantu. Mugabo ntangazwa n'ingene Aburahamu we yamenye ko ari Imana kandi baboneka ari abantu basanzwe. Haleluya. Bisigura ko yari kwizamu, yari ari ku kirindiro, yari ahagaze mu mugabane wiwe w'ubwizigirwa, ku buryo Imana ije yambaye ishusho y'umuntu, we yamenye ko ari Imana ije. Amen. Turakwiye kuba mu gihe cyo kumenya neza ubutugendeye uwari we. Haleluya. Bamaze gufungura barabandanije ntitwobija kingene bavuganye na Aburahamu, bavuganye byinshi cyane. Aburahamu amwinginga ngo ntatikize Sodomu, ntatikize Gomora, kubera ko erahazi Garoti. Aramwinginga ambwira ati i Sodomu ntihaboneka umuntu numwe anyizera, umwe rudende rwanege, i Sodomu harakira. Biba bibabaje igihe ku isi hatoboneka n'umuntu numwe Imana yishimira. Harabuze numwe. Ibisagara bitatu byose, Sodomu, Gomora na Sowari. Nshishikare mvuge ko Sowari ntiharokotse kubera abaho batunganye, harokotse kubera Loti. Haleluya. Ubundi Sowari hategerezwa kurimbukana na Sodomu na Gomora, mugabo kubera Loti ahungiyeyo Imana yamugiriye imbabazi. Haleluya. Sowari harokoka kubera Loti, ubundi hategerezwa kurimbukana ho nyene. Ingeso z'abi Sodomu ni Gomora zatumye Imana yoruruka yo nyene iriyizira, izanywe no guhana. Abamwumva bashinga amategeko y'ibitagira ico bimaze bavuze ngo Imana n'urukundo, ngo kandi urukundo rwayo ngo ntirwotuma ihonya abantu. Mugabo ndakubwire nongere ndabikubwire ko Imana n'urukundo, kandi urukundo rwayo rwagaragaye muri Kristo Yesu umwana wayo. Haleluya. Mugabo maje batubwiye ngo yaje mu byiwe abiwe banka kugira gute, none abatamwakiriye boreka guhanwa gute kandi baranse kwakira urwo rukundo. Haleluya. Nimuze turonke urukundo rw'Imana mu kwakira umwana wayo, niho tuzobona urukundo rw'Imana. Amina, amina, amina. Abamarayika bashize i Sodomu babwiye Loti bati hunga, kuko ibara rigomba rigwa. Mu by'ukuri wihweje iby'isi rimwe n'uno munsi, ni gatonya ibara rikagwa, ni gatonya ibara rikagwa. Si ibyo tuvuga duhishije. Wihweje iby'isi rimwe uno munsi, ni gatonya ibara rikagwa. Haleluya. Kuko muri iyi si hari ubwicanyi buteye ubwoba, muri iyi si hari ubumaraya, ubusambanyi buteye isoni, buteye ubwoba. Uko babikora i Sodomu ni Gomora, uno munsi byigwije ku inshuro mbere. Dukwiye kubivuga kuko ibyakwegeye amahano Sodomu na Gomora ntibizosigaza isi y'uno munsi. Imana idufashe cyane. Haleluya. Isi bikirononekara kandi abayonona barabyishimiye. Ibisagara byiza byirirwa birubakirwa bakora ibyaha mwene ibyo. Ubutunzi butagira uko bungana buhabwa bakora ibyaha mwene ibyo. Ni muri iyo nzira bariko barakwega n'abari bizeye nabo ngo nabo nyene babakure mu mugabane w'ibyo kwizera kwabo. Imana idufashe cyane. Haleluya. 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 Ejo muri nabonye igicapo kuri internet, Freemason batumira bagatanga n'amanimero y'amatelefone ngo ubakene yagire gute abatelefone, baca bavuga ibyo bemerera abantu. Winjiye muri bo, icambere uhabwa ku buntu ni inzu nziza y'igorofa. Icya kabiri bavuga ngo uhabwa imiliyoni menga $500 z'amafaranga y'amadolari y'abanyamerika kuri konte yawe. Icya gatatu imodokari nziza y'igitangaza. Fa kubemerera gusa kuja muri uwo muhari urupfu ucuhabwa ivyo. Abantu benshi ko bakwegwa n'ivyo rero babona vy'ubutunzi, bariko baratakaza ubutunzi nyabutunzi, ariko gakiza kabarirwa muri Kristo Yesu. Imana idufashe cyane. Haleluya. Haleluya. Abari muri mwene ivyo bintu ni za maraya za mbere, ni babicanyi ba mbere, nzankuzi z'ibibi za mbere, nabo no bari muri ivyo bintu. Ariko muntu w'Imana, fata ubuhungiro uhunge. Haleluya. Fata ubuhungiro uhunge. Haleluya.
fata ubuhungiro uhunge. Loti yabwiwe kugenda umudakebuka, nawe genda umudakebuka. Amen, amen, amen. Hariho ubuhungiro bumwe bwonyene busigaye, hariho ubuhungiro bumwe bwonyene busigaye, icyompa tukabuhungirako. Amen. Navuze kimwe mu bituma Imana yururuka. Ibintu biba abantu baba ariko barakora biratera Imana kururuka no kwirabira no kwikorera igikorwa igomba gukora ngo ihindure ubusa ivy'umwasi. Ariko kandi n'igihe abantu baba ariko barayihimbaza, haleluya, bayihaye imitima yabo, haleluya, ntikibuza ko yururuka ngwize kuraba akanyamuneza bari mu ifatikanye nabo. Amina. Ko yavuze mu ijambo ngo ahantu abantu babiri cyangwa abantu batatu bazokoranira kubw'izina ryanje, haleluya, ngo nanje nzomanuka kugira ngo mbane nabo. Nico gituma yatanze mpwemu wayo yera, ko yavuze ngo sinzobasiga mwenyene, haleluya, nzogaruka kuri mwebwe. Ndagomba ko tuja mu kibanza aho Imana iza muri twebwe, haleluya, itazanywe no guhana ariko izanywe no guhezagira, haleluya. Birabereye ko tuba mu gihe tuba ahantu aho Imana iza muri twebwe, itazanywe no guhana ariko izanywe no guhezagira, haleluya. Abashobora kuba mu kibanza nk'icyo n'abafata position yo guhunga bakagenda umudakebuka, haleluya. Hari ikibanza kimwe gisigaye wogihungirako, kuko nico cyonyine gisigaye. Hari ikibanza kimwe rudende rwanege gisigaye, haleluya, wohaguruka ukagihungiramwo. Nico cyonyine gisigaye, nico cyonyine gisigaye. Reka duhaguruke turirimbe indirimbo 184 kugira ngo nimba bidushobokeye